wb nyob ntawm qhov rooj. Kuv nyob rau sab nraum zoov no sawv ntsug xwb, kuv niag poj niam mas pheej ntawm qhov rooj sab hauv. Ces niam tais txawm tawm plaws tuaj ces niam tais pom niag kuv xwb ces niam tais qab loo teeb ces niam tais hais kuv tias, Es, lawv hais li ntawd koj yog Nkaj Zeb tub los? Kuv tias, Kuv yog mas. Ntuj, leej twg muaj nyiaj heev ne? Leej twg muaj nyiaj ne? Yog cov Hmoob uas ua lag ua luam nrov rig rau ub rau no nyiaj nees nkaum peb plaub caug faus qab txag xwb ne. Ua cas hnub no nej paub tuaj tham peb cov ntxhais thiab na? Peb cov ntxhais ntxhais pluag pluag lauj, lawv txom txom nyem tuaj tub sab lauj, peb noob tub sab xwb lauj. Nej cov Hmoob muaj nyiaj na, cas tsis tham luag tej ntxhais mab ntxhais suav, ntxhais nom ntxhais tswv na, es tseem tuaj tham kuv niag ntxhais tub sab no thiab na? Peb noob tub sab lauj. Thaum no niam tais muab kuv cem no ces kuv cia li ntsev nchuav tag, kuv tsis paub ua li cas li. Kuv cia li de tes nuj nrho, ho kuv niag poj niam hais tias, A niam, cas koj hais li ko rau nws na? A, tsis tiag lawm mas, twb hais tias nws koj lub pob ntseg lawm tias tso Hmoob no mas yog tso Hmoob uas sim neej no muaj nyiaj tshaj plaws, es kom nej txhob mus tham lawv no ne. Es koj lub pob ntseg rau qhov twg lawm na? Kuv hais rau koj, koj tsis hnov li los? Yawm txiv ua txaj, yawm txiv tsis sawv los yawm txiv yeej mloog ntsoov, tej no mas yawm txiv yeej tso rau nws ua. Ces nws txawm rov qab tig loo los cem kuv, Koj niam thiab koj txiv thiab nej tus hlob li no tuav kiag npe na, lawv mas twb muaj nyiaj tshaj plaws ne, es cas hnub no koj tseem paub tuaj tham kuv tus ntxhais thiab? Ces kuv txawm tias, Ub, phauj, kuv mus hu phauj no, thov txim os, yav tag kuv twb tsis paub, tej ko yog nej cov laus tej teeb meem xwb, koj txhob xav li cas, peb tej me tub me nyuam es peb twb tsis paub. Ntuj, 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 koj tsis paub yom, koj tsis paub yom, koj tsis yog lawv yug los koj dev yug los, niag dev, dev siab, ces niag dab ntxaug.